Engineer, how far? Ah, my oga. Abeg, engineer, see this my phone, eh? The battery health is 300 o, but if I charge am, e no dey last. That one na small thing na. I still do am for one person yesterday. He even call me this morning, dey thank me. You sure? I fit do am, that one na small thing na. But the thing be say, you go drop am, you go come back later 'cause I dey busy now. Eh, that one no be wahala na. I dey come, make I reach my friend place. A few moments later. Engineer! Ah, my oga. Na because of you I still dey shop o. Eh, you don finish? Ah, you don finish na, where you dey? Let me tell you something. Let me tell you something. Let me tell you something. Jesus! Engineer, na my phone I say make you give me o. Eh, na your phone be that na. I'm not here to speak loud. You dey smoke Igbo. Wetin come be all this rubbish wey dey here? That one, na the external battery be that na. The voltage alone dey carry out. I swear, 1 month e still dey charge.